Assam Police pen hele kaman bullet proof agari cheponsi Assam Mizoram ahoi Lailapur along an kapale. Chiti achiklo kechengsi arni pen schooling pupo. LAMPS pen kipi asang along puthot plastic asang kepangvuidun kelong. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-iktha birta angton pen. Assam Mizoram ahoi Lailapur along kedo Assam arat aphan Mizoram ahin pen ajat apor tame nangtengkheng ta thek. Bangso katengkheng pen keraikomdunji aphan pura ason ason ahele kaman ke-ongdung a-commando cheponsi kedamtang Jakhong niphai 30 arni Lailapur along an Assam Police kapaledam. Kedamtang Jakhong niphai 26 arni Assam Mizoram ahoi along longle ahoi alam pen ajok hin hin a-state araikom saikhi angbong hele che-apdutlo. Bangso pen ajok nonpu anta hini a-state angbong nangte nangne tene pusi nangmandetlo. Mizoram ahin pen ajat apor ta Assam arat aphan nangtengkheng ta thek apotsi chesik mek-et nangji pura kedamtang Jakhong niphai 30 arni ason ason ahele kaman bullet proof agari pen danglok ke-ongdung raikom saikhi atum pen Lailapur along keton kelang kapangchingdamji aphan bartanglo. Assam Mizoram ahoi Lailapur along ajat apor le soluk sodak do setame kekhangdunji aphansi Assam raikom saikhi pen chesikpon. Halapu Mizoram ahin pen Assam arat aphan nangtengkheng ta thek lasi kachere pen kedoji aphan ta Assam raikom saikhi ahin pen pachinipon. Bangso along Silchar Deputy Commissioner Laya Madhuri IAS lapen Silchar SP Ramandeep Kaur IPS ahin pensi bangso along japonpo. So-arlo banghini kejapon bangso asai kedeng along ason ason hele kaman, bullet proof achoi, bullet proof agari pen danglok ke-ongdung commando cheponsi Assam Mizoram ahoi Lailapur along an barlo. Lasonsi Assam arat do-an ta Mizoram kedamdedetji aphan lapen Assam arat atum kopine beha keklemdam, voreng avarsai keklemdam atum punon kachere pen kedo kethakji lapen kedo adim along kedovetji aphansi kedamtang Jakhong niphai 29 arni Assam sorkar ahin pen pachiniponlo. News report, Karbi Anglong Live. Non kevangji Chiti achiklo kechengsi arni pen Assam angkangpi kedo-an school along ingdeng 9 pen ingdeng 11 an lo kethan pangchengponpo pusi Assam Education Minister Ranoj Pegu pangdakpon. Covid-19 ajoine prekjam asai amo pente lo kachari asai amo anat tikukdun nailo. Kedamtang aningkan setame there chiklo pen school college do-an ta kanghap-et ajok ongdung osomar atum lo kacharli anat tikukdun nanglo. Lason thakthaksi pining lethot tame corona avur puthot nangkangdangthu pen ajok kedamtang Arkoi chiklo malom pen school college do-an ta inghap nang-etlo. Chiklo jonthom phli aphi corona keso puthot nangkang-arthu pen school do-an ta kangpuji aphansi Assam sorkar ahin pen chesikponlo. Kedamtang Jakhong niphai 30 arni Education Minister Ranoj Pegu kapachini ateng ke Assam alongri along corona avur asapso nangjumchetlo. Laso ajoine Chief Minister penta chingki chethansi kevangji Chiti achiklo kechengsi arni pen school do-an ta kangputhuji aphansi cheparai ponlo. Jasemet ingdeng 9, 10 lapen ingdeng 11 lo kethan ponji aphan isi SOP kaselam ponji aphan sai kedeng pangcheng ponlo pusi Minister Pegu pangdak pon. Hala punon adihu penang an lo charli osomar atum satlang angthek meji pu ajoine penang an adistrict along ke kimu kechan asonthotsi junior college ta nangchanpiklo. Lasi sorkar pen kedeng ponpe a-school along amen chethapdunde ra non adihu satlang angthek ke-undun abangphu bangphi atum sorkar a-school alongsi amen kachethapdunji aphan Education Minister Pegu kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live. Howraghat Sub Division angkang penang an ahavar along LAMPS pen kipi asang along plastic asang kapangvoidun asang kelongdun ajoine rat kamanghu. Plastic asang kelongdunvek abangphu Harijan arong asor Subhas Harijan kapachini pon ateng ke Kangki Belguri LAMPS pen keron pon sorkar pen nangkipi akejoi asang along plastic asang kapangvoidun dokoklo. Lason thakthaksi rong isi amat Bonua Harijan, Joylal Harijan, Namilal Harijan, Shivnath Harijan, Hiramon Harijan, Jonghali Harijan, Sitaram Harijan pen danglok penang ahem along ta plastic kepangvoidun tang asang longponlo pusi pachini pon. Subhas হৰিজন, জিলা কাৰ্বি আংলং, চামগুৰি ঘৰ। মই এক মাহ আগত শুনিছিলোঁ যে প্লাষ্টিক চাউল ওলাইছে, কিন্তু চকুতে মই দেখা নাছিলোঁ। কিন্তু মোৰ ল'ৰা আজি কেইদিন হ'ল চাউল আনিলে, তেতিয়া মই চেক আপ কৰিছোঁ যে সঁচাকৈ আছে নে নাই, অলপ চেক কৰিম। চেক কৰাতে সঁচাকৈ পালোঁ যে মোৰ ঘৰতে প্লাষ্টিক চাউল। তে গতিকে আমি লেমছক দোষ নিদিওঁ, কাৰণ সি বেপাৰী নহয় যে কিনি আনে দোকানৰ পৰা, এইটোতো ছাপ্লাই আনে। গতিকে এইটো কোন, কেনেকা বেমাৰটো সোমালে এইটো বন্ধ হ'ব লাগিব, নহ'লে নেক্সট বাৰ আমি চাউল নিনিওঁ, নিলে মানে আমি খালে মৰিম। গতিকে এইটো বন্ধ হ'ব লাগিব। কি বস্তু চাউল পাইছিলোঁ যে, চাউল ভিতৰত কিবা প্লাষ্টিকৰ চাউল আছিলে। আনি পেলাই ঘৰে ঘৰে চাইছোঁ যে কিবা প্লাষ্টিকৰ চাউল আছে, প্লাষ্টিক চাউলটো ৰাখি পেলাই এতিয়া খাই পেলাই মানুহ মৰিবই। ৰাখি পেলাই কি কৰিম? কিয় এনেকুৱা প্লাষ্টিক চাউলটো দিছে? আৰু তাৰ পিছত কিবা ইলেকশ্যন আগতে আমাৰ গাঁৱতে EM sir আৰু কিবা ফোন সিঙে আহিছিলে মিটিং কৰিবলৈ। আৰু কৰি পেলাই কি কৈ আছে বোলে 3000 টকা যিমান মহিলা কেইটা আছে চবৰ পাছবুকত সোমাব। পাঁচ, 3000 কি কয় যে কিবা 800 টকা সোমাই আছিলে, এইটোও বন্ধ হৈ গ'ল। এই টকাও এতিয়া নাপাওঁ। আৰু ঘৰ চৰটো নাপাওঁ, নাম আহিছে, নাম আহিছে বোলে ঘৰ পাবি, পাবি, আজিলৈকে ঘৰো পোৱা নাই। ঘৰো পোৱা নাই, একো মানে আমি সুবিধা পোৱাই নাই। গোটৰ পইচাও পোৱা নাই আমি, কিবা অনুদান পইচা সোমাব আছিলে, এইটোও পোৱা নাই, একো পোৱা নাই। এতিয়া আমি ভোট দি পেলাই কি কৰিম? চৰকাৰ চাউল পাই আছো, এইটোও তাতে কিবা প্লাষ্টিক চাউলে আছে। কেনেকুৱা আমি চলিম, কেনেকুৱা থাকিম আৰু কেনেকুৱা আমি ভোট দিম? আমাৰবিলাকতো পোৱা নাই, কিবা এই চাউল। Hala pu kedamtang nithom phli aphrang setame Garakia Pukhuri LP School along ta osomar atum aphan keron asang along plastic asang kapangvoi longponlo. Laso aphuthak ajahak atum ke vitamin lapen chemical kapangvoi tang asang pu honthesi lapu-an ardi piponpedetlo. Bonta laso asang aphuthak ahokpet pen plastic asang ma mate vitamin kapangvoi tang asang ma arpu kedo atum tarlip pamesi rat aphan pachinipon nangji pusi rat kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Corona ajoine pen non adihu matric asatlang apharman kangkrung kangchap pen angthek kelong ateng ke Karbi Anglong District ke-undun aphai 997,747 lapen West Karbi Anglong District pen ke-undun aphai 92,779 henlo. Penang an arni chonghong paningdingdet pen aphi kedamtang Jakhong niphai 30 arni matric asatlang ketokdunji aphan kachesik abangphu bangphi atum satlang angthek chelongponlo. Corona avur pen ajoine laso aningkan matric asatlang patokpon longledet pusitame matric asatlang apharman amen kachethapdun abangphu bangphi atum aphan kedamtang apor ahut alanglitum kecharlitang mate ingdeng 9 pen ingdeng 10 kacharli ahut angthek kelang pensi ingkrung ingchapdet pen aphi kedamtang Jakhong niphai 30 arni angthek paklangponlo. Laso atengsi pining aningkan Karbi Anglong District pen pangrumpet bang 22116 atum amen kachethapdun angbong pen kangkrung kangchapdet pen aphi bang 10961 atum angthek medunlo. Laso angbong pen kechengsi angdeng mate first division along bang 1226, hini angdeng along bang 3326 lapen kethom angdeng along bang 6429 atum chepa-undunlo. Lason thakthaksi halapu West Karbi Anglong District penta bang 6148 atum angbong pen bang 6165 atum abangke angthek medunlo. Laso angbong pen kechengsi angdeng mate first division along bang 623, hini angdeng along bang 1889 lapen kethom angdeng along bang 3273 atum satlang angthek chepamedunlo. Aningkanvang matric asatlang kapaphidun hup Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District non adihu ke corona ajoine pen Karbi Anglong District ke-undun aphai phan 99,47 lapen West Karbi Anglong District pen ke-undun aphai phan 92,79 an ledunlo. Jongpon me pining aningkan matric asatlang angthek akele kemethupik ajok college, higher secondary, school malom amen kachethapdun ahut anghoi kachetangtedetji angring thepi. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo.